Il y a bien longtemps, la famine sévissait dans une contrée lointaine et n'épargnait ni la puissante panthère, ni le rusé rat palmiste, ni la patiente tortue. Affamés, épuisés, mais décidés à ne pas se laisser abattre, ils conclurent un pacte, unirent leurs talents pour trouver de quoi se nourrir ensemble. « Partons à la chasse », proposa la panthère. « D'accord », répondit le rat palmiste. « Moi aussi », ajouta lentement la tortue. Ainsi, la panthère partit en éclaireuse. Avec sa force et son agilité, elle explora bois, montagnes et cavernes, mais ne trouva que des crabes misérables. Dépitée, elle les ramena en espérant que ses compagnons feraient mieux. Pendant ce temps, le rat palmiste et la tortue avaient eu une idée ingénieuse. « Dressons des pièges et attirons les bêtes avec de la musique et de la danse », suggéra le rat. « Dansons et chantons alors », approuva la tortue. Tam-tam résonnèrent dans la forêt, les chants montèrent dans l'air chaud. Attiré par le bruit, un cochon s'approcha, tomba dans le piège et périt. Puis une antilope, un singe et même un porc-épic furent pris au piège, offrant un festin inespéré aux deux compères. « Quelle aubaine !» s'émerveilla le rat. Ils préparèrent la viande et conservèrent le bouillon dans des gourdes, attendant le retour de la panthère. Lorsqu'elle arriva avec ses pauvres crabes, elle fut stupéfaite. Son regard avide balaya le gibier rôtissant au feu. Mais rusée comme elle était, elle ne laissa rien paraître. « Amis, notre chasse est belle, mais insuffisante pour nos familles et nos amis. Retournons chasser encore » déclara-t-elle. Le rat et la tortue, flattés par ces paroles, acceptèrent et repartirent, laissant la panthère seule avec le butin. Sournoisement, elle fit les parts. Dans le panier du rat, orné d'une plume de perdrix, elle ne mit que des os. Dans celui de la tortue, marqué d'une plume de poule, elle entassa les peaux. Dans le sien, décoré d'une plume de perroquet, elle empila toute la viande. Le soir, quand ses compagnons rentrèrent bredouilles, ils virent la supercherie. « J'ai fait les parts moi-même », dit la panthère d'un ton faussement innocent. « En cas de danger, qui nous défendra ? Évidemment, c'est moi. » Dépités, le rat et la tortue n'eurent d'autre choix que de porter leur maigre butin et de reprendre la route. Sous un soleil accablant, la tortue s'arrêta soudain. « Qu'il fait chaud », soupira-t-elle. « Ah, que je boive un bon coup !» Elle prit une gorgée de bouillon et poussa un soupir de satisfaction. Intrigué, le rat fit de même. « Délicieux », s'exclama-t-il. La panthère, alléchée, demanda à goûter. Une fois le bol entre les pattes, elle vida goulûment toute la gourde. « Quelle merveille ! Mais où avez-vous trouvé cette eau si savoureuse ? » « Pas loin », répondit la tortue. Il suffit de suivre ce sentier, de tourner à droite, puis à gauche. Sans méfiance, la panthère posa son lourd panier et s'élança dans la forêt. Dès qu'elle fut hors de vue, la tortue chuchota au rat, « Prenons son panier et filons. » Ni une ni deux, ils échangèrent les paniers et coururent vers la tanière de la tortue, qui n'était pas loin. Pendant ce temps, la panthère marchait, tournait à droite, puis à gauche, mais de source, il n'y avait point. Réalisant qu'elle avait été bernée, elle fit demi-tour précipitamment. En arrivant, elle découvrit, horrifiée, son panier, rempli uniquement d'os. Folle de rage, elle chercha ses compagnons, mais ils étaient déjà bien à l'abri. Devant la porte fermée, elle rugit furieusement. De l'intérieur, la tortue lança calmement, « Ne fais pas aux autres ce que tu ne voudrais pas qu'on te fasse. » Et le rat ajouta en riant, « Rira bien qui rira le dernier. » Ainsi, la panthère apprit à ses dépens que la ruse peut être déjouée par plus rusé que soi.